Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Viva la Virgen! Viva! Palakpakan taya ing Nuan a Birhen Maria. Kalugurang kapatad, mitipun tamu anting pamilya na ning Dios, kambe ning kapanaligan ning ipanigapu na katamu, at patawaran na katamu ning Ibpa, uling mipnu ya king kamu ampong ganaka. Mipnung kapagpakumbaban, iyagkas ta ing kapanisyan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, pakalulu. Kristo, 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 pakalulu. Itamu ngan pu. O Ginu, O Ginu, mipakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamaglakbe na karin Egipto at king dalan papunta Kalbaryo, inantabayanan ne ning kanunuanan a Birhen Maria i Kristong Anak mung bugtung. Ngening meging indu mi ya naman, mantabe ya naman sanang king sablang panlakad mi keti king yatu, bang manatili kekami ing kapayapan mu. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king Dapat ding Apostol. Inya ibat king bunduk ausan dang Pulung Olivos, ding apostol migbalik la Jerusalem a malapit mu karin, sukad lakaran neng aldo ning Sabat. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang menik ketang kuartu king kaduang pisu a karelang pitutuknangan. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Santiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Santiagong anak nang Alfeo at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Santiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusu ku mitutula ya king Ginu, ing kanuan ku makayatna ya king Dios. Kalian ku la ngeni ring kasalan ku, uli ning pamitutula ku king upaya mung magligtas. Ing dayi ring mga mirinan lang sikanan, ding atinan makiupa la ban atin lang apangan, dapot detang daranup, e no kailangan pang magobra. Ing Ginu ya ing makiupaya king kamatayan at king bie, ya ing pababa king aun at ya naman ing pasubling mie. Ya ing panibatan ding kalulu, ya naman ing panibatan ding mabandi, ya ing pababa, ya naman ing mitatas. Ya ing mibabangun karing kalulu king alikabuk. Ya itang misasaka karing malilipit a atyu king burak, ba nong dinan lugal busal ding prinsipi, at ba nong ilukluk king dangalan. Nuan ka, o Birhen Maria, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Ginayak yang maglakbe i Maria, marapal yang minta king metung a balen, king bulubundukin ning Judea. Karas na king bale nang Zacarias, pigaya ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuge nang Maria, linuksu ya ing pungul kilub ning sepupunan na. At i Isabel, kinapnu ya king Banal a Espiritu, at gingkas na king masikan a suala, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning sepupunan mu. Makananu kung pangaintuliran king ima ning kanakung Ginu, datang ya't dumalo kanaku. Pablasang kabud miras karing balugbug ku ing pamamuge mu, linuksu ya king tula ing pungul kening sepupunan ku. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. At i Maria ngana, Pupurian ne ing e mu nanu ning kaladua ku ing Ginu, at metula ing espiritu ku king Dios a Talapagligtas ku. Ing mayap nang balita ning Apung Ginu. Kapurian keka, O Kristo. My soul proclaims the greatness of the Lord. Ngana ning mebasang ebanghelyo, pupurian ne ing e mu nanu ning kaladua ku ing Ginu, at metula ing espiritu ku king Dios a kakung Talapagligtas. Good morning pu kekayu ngan. And happy fiesta. Palakpakan taya ing Nuan a Birhen Maria. Karanun tamu pu, ne? Paki-greet yu naman ding kasiping yu, good morning. Maranun ing balamu magsimbang bengi tamu, ne pu. Simbang ganing aldo, ne? Ing kekatamung pamanyad grasya king Nuan a Birhen Maria, kapamilatan na ilapit no king Apung Ginu ring kekatamung panalangin. Amen. Nya itamung Kapampangan, ausan da katamung Pueblo Amante Maria, ne? Ding balayan a malugud kang Maria. Amen? Amen. Ing mebasang ebanghelyo, kukwentu ne kekatamu ing pamandalo na ning Birhen Maria king pisan nang i Santa Isabel. Bale pu, ing titulu na ning kekatamung kapagmasusyan ngeni king Nuan a Birhen Maria, ya pin ing Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Our Lady of Peace and Good Voyage. Kapayapan at mayap a pamagbiyahe o pamaglakbe. Of course, ne pu, marakal manalangin king Our Lady of Good Voyage para king payapang pamaglakbe king dagat, payapang pamaglakbe king dalan, payapang pamaglakbe king himpapawid, ing pamaglakbe papunta king obra, ing pamaglakbe papunta king eskwela, ing pamaglakbe papunta king pisamban, ing pamaglakbe papunta king palengke, ing pamaglakbe papunta king bale nung nukarin ka magpamiesta. Panyad tamung kasaupan king Birhen Maria, ing sana miras tang alang kasasagkulan king kekatang pupuntalan. Amen. Dapot migit ya kanyan. Migit ya kanyan ing daralan na ning Birhen Maria. Aliwa mu kabud itang tayran na ka, ba kang e misakab. Aliwa mu itang tayran na ka, ba kang e mayaksidente. If life is a journey towards heaven, nung ing bie metung yang pamaglakbe papunta king Dios, ing Birhen Maria tayran na katamu e mu king dalan. Ing Birhen Maria tayran na katamu e mu papunta king palengke. Ing Birhen Maria tayran na katamu papunta king Dios at palakpakan taya. Amen. O yan ing daraptan na ning Birhen Maria. Agyang deng alagad na ning Ginung Jesucristo, kekaba ning pamaglakbe da keti king yatu, inantabayanan na la naman ning Birhen Maria. Agyang deng alagad, anyang maglakbe la king dagat, at melakas ing alun, kabang maglakbe la king karelang misyun, marakal nang mamasibas karela, marakal nang mamugbug karela, kabang dalan, pandakpan da la ring apostol at ding alagad, inantabayanan na la naman ning Apung Ginu king taklat na ning bie. Kaluguran kapatad, let this be the good news for all of us. Ngening kapiesta na ning Nuan a Birhen Maria, ing Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Nanu man ing daralanan tamu king bie, mantabe ya ing Maria, mantabe ing Indung Birhen Maria, papunta king Apung Ginu. Amen. Palakpakan taya. Ing bie mu man maglakbe kang mipnung tula, ing bie mu man maglakbe kang mipnung ligaya, ing bie mu man maglakbe kang mipnung lungkot, ing bie mu man maglakbe kang mipnung sala, mantabe ya ing Birhen Maria. Uling neng kai pu, e naman itamu ngan magdala tang mayan a bitbit king bie. Nya reng aliwa, agyang e na Biernes Santo, itsura la pa ring Biernes Santo. Lawen yu no pu ring kasiping yu, nung itsura la pang Biernes Santo, piesta na pu ning Birhen Maria, e pu Biernes Santo. Oneng uli rugung mabayat ing darala da king bie. Uli rugung mabayat ing pibekut-bekut da king biahe, deng mag-abroad na, deng minta na king aliwang lugar. E wari potang magbiahe kang marakal ka bagahe, e balu nanu nang kaulan mu, nanu nang ibuat mu, nanu nang abitan mu. O, ini pu ing mayap a balita kekatamu ngeni. Nanu man ing daralan tamu, nanu man ing daralanan ta king bie, mantabe ya ing Birhen Maria. At parati nang panabilin kekatamu, ngana, daptan yu nanu mang yutus na kekayu. Do whatever He tells you. O yan ing panabilin na ning Birhen Maria kekatamu. Daptan yu nanu mang sabian na kekayu ning anak ku. Mekad sabian na kekatamu, daptan yu nanu mang yuyutus na kekayu ning anak ku. Magtas na pung gamat, deng buri da ing piyutus-utus. Ninu pu kekayu ing buri yung piyutus-utus? Aro. Uy, tamu, i brother mu ata. E pu. Ay, kuanan mu nita. Abut mu nita. Munta na karin, sali na kang kaye. Ini naman, aning kapanutus. Atin pung utus a mayan, atin utus a mabayat. Ngana ning Birhen Maria, do whatever He tells you. Sali na kang yelo saglit. Siguru mayan ya ita. Sali na ka saglit soft drinks. Siguru mayan ya ita. Sali na ka pamung pates. Siguru mayan ya ita. Pero atin utus a mabayat. E na ka susugal. Aro, bala mabayat ya. E na ka magmarites, ay mas mabayat ya. E malyari among mangaina ku. E na ka sisindi pota sakit ka. E, ali, ditak-ditak mu naman. Sa limang beses kayaring mengan. Atin utus a mayan, atin utus a mabayat. Yes or no? Pero nung kaluguran me, makananu ya mang kabayat, daptan mu para king kaluguran mu. Darling, kakagli ku bisa kung manggang bubut. Pakuan la reng usu ngeni, darling, e la usu ring manggang bubut. Bisa kung manggang bubut. Santul na mu, manggang bubut ing buri ku. Nukarin mu ku papanakawan manggang bubut? Nung kaluguran me, daptan mu para king kaluguran mu. Yes or no? Yes. Ginu ku, nukarin ka manintun manggang bubut? Daptan mu. Nanu man itang anyara na keka ning Apung Ginu. Masakit man ing dalanan, antabayanan na ka ning Birhen Maria papunta king Apung Ginu. Amen? Tutu naman pu, ing iyutus na ning Apung Ginu kekatamu, ngana, ngening paitas na ku banua at lakuan da na kayu, o ining yuyutus ku kekayu, mikakalugud kayu. Pota sasakit ne ing utus ning lugud, ngana e ko migaganaka, e da ko lakuan magdili-dili, parala ke ing Banal a Espiritu. The Holy Spirit will guide you. The Holy Spirit will help you. Bang kanita, maging kang malugud at mapamintu king kaburian na ning Apung Ginu. My dear brothers and sisters in Christ, ngeni pung kapiesta na ning Nuan a Virgen Maria, ing Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, kapayapan at mayap a pamaglakbe. Kabasa nang maglakbe tamu keti king yatu, ding pamilya tamung maglakbe, ding komunidad tamung maglakbe papunta king Apung Ginu. Ita sana ing tune kapayapan a mamale karing pusu tamu. Itang balu tamung atin Apung Ginu, atin Banal a Espiritu, atin Birhen Maria, a mamantabe kekatamu, ba tang lakwas milapit king anak na, ing Ginung Jesucristo. And that is peace. Agya maragul ing alun, makatudtud ya king bangka. Payapa ya, uling manalig ya king Dios. Alang problemang mabayat a mabayat, a e ku alampasan, uling kayabe ke ing Apung Ginu. Amen. Alang masakit a pamaglakbe, alang mabayat a sapatus, bang lumakad aldo-aldo king misyun a pagawa ning Apung Ginu. Uling balu ku, paniwalan ku, sasalpantayanan ku, antabayanan na ku ning Birhen Maria, mipnung kapanaligan at kapayapan, ba kung lakwas milapit king anak nang ing Ginung Jesucristo. Pasibayu pu, ini sana yang dalan tamu kaniting kapiesta na ning Nuan a Birhen Maria. Keti king bie tamu king yatu, pataid tamu king pamaglakbe tamu king Birhen Maria, papunta king Prinsipi ning Kapayapan, ing Ginung Jesucristo. E mu ngeni, nune manggaman king alang angga. Maynaya. Amen. Viva la Virgen! Viva! Talakad tamu pu ngeni, at karing balang kayadwanan, ilapit tala king Apung Ginu ring kekatamung daing ampong panalangin, at mipnung kapanaligan tamung pasaup king Nuan a Birhen Maria, kapamilatan ning kayang pamamilatan ampong makaindu nang lingap, kabang atang maklis mamaus king Dios, Ginu, pakiramdaman mu kami. Tamu ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan, ban ing Dios isindu neng antabayanan at pasiknangan king pamaglakbe na, kaapunan king tetagan pamisan metung, ampon sigasig king pamipasiag king makapagmulala nang obrang Kristo. Nga tamung manalangin. Para king kekatang gobyerno at ring pamuntuk na, ban mikatune lang kabiasnan, ban gawang programa a makakayap at kapakinabangnan king kekaldan, at ban mikatapang lang sumupil king pamanako king kaban ning balen, at ing maging mumuna dang prayoridad, ya pin ing kapakanan da ring dakal. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamung mebabayatnan pauli ning kakaluluan, danup, keyalan katuliran, ampon obra, at uli ning kasakitan ning bie, manakit la sanang kasngawan at sunlag parati karela ing e matatdang kapanayan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing balang metung kekatamu, lumalampas sana ing kasalpantayanan tamu king Dios, at maigit iti sana karing balang dapat at pangimut, at atularan taya sana i Maria king pamanalig na king Dios at king kapamintuan na. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing balang bansa, ban painggulutan da ing pamikasama at pamikasira, at mitanam karing pusu ra ing pamisakwil king gera, sigalut ampon kaguluan, at ban ing kapayapan yang manatili karing balang metung. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan atyu keti, atularan tamu sana ing alimbawa nang Maria, lakwas na king pamipasiag tamu king ebanghelyo, kapamilatan da ring bie tamu, ban masabing tune tamung deboto nang Maria, at talatuki ning keyang anak i Kristo. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamu a minuna na kekatamu keti king yatu, ban king pakalulu ning Dios, kamtan ta ing alang anggang sala na, at tamasan da ing alang anggang kapaynawan karin king kayarian na. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Malugud a Ibpa, matula kang damdam karing panalangin mi, ngening parangalan mi ing Indu ning kekang Anak. Kapamilatan ning panalangin na, itimawa mu kami karing dusang daralanan mi, keti karinan ning lua. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, malugud mu sanang lingusan ing yampang mi keka kaniting kafiesta na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning kapayapan, at patulunan na ding mayap a pamaglakbe. Alang-alang king panalangin na kambe sana, mantabe iting parati kekami ing grasya mu't kasopan king oras ning kalipitan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king kaganapan ning panaun, pepahayag ming malambat nang pamakasalikut a planu ning kaligtasan, bang ing mabilug a yatu miyuman mabibie ya, at mikakapanayan ya kang Kristo ing bayung Adan. At kang Maria ing bayung Eva, linto ya katataulian ing umpisa ning banal a kapulungan ning mikabus a ketawan. Pauli niting kalam mu, ing kabilugan a lelangan kambe ning upaya ning Banal a Espiritu, ibat king kamumulan, misundu ya ing pamaglakbe na papunta king Paskuang alang angga. Uli nita, ikami man kambe ring anghel ampong banal, kakanta mi ya king metung mung suala ing dalit ning ligaya mu, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain kapamilatan ning ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka, Ginu, iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng ngan matampang talakad arapan mu, bang sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud. Muna, kambe nang Leon ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Among Jess ing kekaming kura paroko, ding sablang obispo, ding sablang pari, diakono, at ding anggang anak mung tinipun kaniting banal a misa a magdeboto king Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Ginu, ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kayabe da ring apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kang Kristo, tinggap taya ing Espiritu ning pangayampun ngeni, antimong anak na ning Dios, mangas tamung sabian. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, Ginu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ipansinan mu ing kasalpantayanan na ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Iyampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Peace be with you and happy fiesta. Iti sanang pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub ning bie alang angga kekatamu sablang tanggap, Ginu. Bista man e karapat-dapat tanggap ing katawan mu't daya, lugud mung pakalulu, makapal din sa Pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu't kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, ingatan na kata ngan sana, angga na king miras tamu king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Atin tamu pung second collection para king pagawa nang Alpha Building ning kekatamung parokya. Ita pung Archbishop Paciano B. Aniceto Building. Salamat pu. Ing Ginu. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan O Ginu, tanggapan ku sana ining grasyang yatad na kekami niting sakramentong kaybat mi pa mung tinggap. Mantabe at manatili sana king kekaban ning pamaglakbe mi keti sulip. Alang-alang karing panalangin ning Nuan a Birhen ning kapayapan at mayap a pamaglakbe, makapibie-bie kami sana king katuliran ampong lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin kayu pung kapabaluan o mapilan a announcements? Ala pu, Among. Pagkanta taya ing Nuan a Birhen Maria. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Katuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Santa Ana, ipanalangin mu kami. Kekayu ngan pung mekiabe at minantabe kaniting banal a misa, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Viva la Virgen! Viva! Mayap a oras pu, dakal a salamat karing kekatang Chapel Pastoral Council. Palakpakan tala naman. Atyu ne pu ing tutuking pari at tutuki ne ing misa yu, ne pu, makasadya na la ring knights tamu para king 6 a.m. Mass. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pakabendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, pati na ring kaluguran yu king bie, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Good morning, God bless everyone, and happy fiesta. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Mayap a yabak pu kekatamu ngan, pagmasusyan taya ing kapiestan ning Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban at purian at pasalamatan.